Bonjour, on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle histoire de Piticock. Cette fois-ci, il s'agit de Piticock et le poisson à moustache. Mais quels sont ces cris, ce grand but d'aile au-dessus du fleuve Mississippi? C'est Piticock et ses amis pélicans qui viennent puiser de l'eau pour éteindre un début d'incendie. Lance le petit coq pour encourager les vaillants pompiers volants. Sa poche remplie à ras-bord, le commandant Pélican se dirige vers les flammes. À cet instant, Piticock entend une plainte étrange. « On dirait un miaulement, dit-il, étonné. « Posons-nous immédiatement, il y a quelque chose qui cloche là-dedans. » Piticock ouvre le bec du grand oiseau. Un éclair d'argent s'en échappe aussitôt. Ça alors, s'écrie Piticock en découvrant le passager clandestin agrippé à la branche d'un magnolia. Un poisson à moustache. L'animal, agacé, lève les yeux au ciel. « Tu m'as bien regardé? Je ne suis pas un poisson, je suis un chat !» Piticock éclate de rire. « Un chat, oui, bien sûr, tu es un chat. Mais comment t'appelles-tu, beau moustachu ?»« Plouf !» répond fièrement le poisson. « Dis, tu veux bien venir me chercher? J'ai un tout petit peu le vertige. » Grâce à un astucieux bricolage, il ne faut pas longtemps à Piticock pour délivrer le malheureux. À sa grande surprise, Plouf vient se frotter en ronronnant pour le remercier. Le petit coq n'a jamais vu une chose pareille. Un poisson qui respire hors de l'eau et qui se fait les griffes comme n'importe quel matou. « Ouille, ouille !» coince soudain le poisson rigolo. « Je me suis planté une écharde dans la nageoire, dans la patte. »« Allez, Plouf le chat, suis-moi, dit Piticock, je vais te raccompagner jusqu'à la rivière. » « Regarde, répond le jeune poisson qui fait mine de n'avoir rien entendu. J'arrive à me gratter derrière l'oreille, à m'étirer, je sais même dormir en boule. Hey, tu veux que je te montre qui est le plus grand chasseur d'oiseaux du Mississippi ? » Et hop, plouf ! Incroyable, un poisson qui ne sait pas nager. À l'aide, à l'aide ! Bloup, bloup, crachote Plouf, un peu vexé. Tu sais bien que les chats n'aiment pas l'eau. Piticock insiste. Allez, viens, petit, tes parents doivent s'inquiéter. Mais laisse-moi vivre ma vie de chat, miaule le poisson en colère. Un grand félin solitaire comme moi n'a besoin de personne. Adieu ! Et il s'enfonce seul dans la forêt. Soudain, au détour d'un fourré, le jeune aventurier se sent observé. « Qui es-tu » demande Plouf. L'inconnu lui répond d'une voix très douce. « Devine, bonhomme, j'ai des moustaches, des oreilles pointues, je ronronne, j'adore le poisson, je suis... » Un chat sauvage! Une tornade rouge arrache de justesse l'imprudent des griffes mortelles. « Ce que tu es fort, Piticock !» s'émerveille le poisson tout tremblant. « Cette méchante bête allait me croquer tout cru. Je veux voir ma maman !» Piticock est un peu perdu dans cette immense forêt. Alors il demande à sa plume magique de lui indiquer la bonne direction. Petit garnement, nous t'avons cherché partout, s'écrient ses parents soulagés. Durant quelques heures, explique Piticock, votre fils a réalisé son rêve. Être un chat. Mais ce n'est pas un rêve, proteste la maman. Plouf n'est pas un poisson. Enfin, il n'est pas qu'un poisson, il est aussi un chat. Eh oui, gros bêta, lui dit son papa, tu es un poisson-chat.
poisson, chat. Moi, ça ne m'intéresse pas, répond Plouf. Moi, maintenant, ce que je veux, c'est être un poisson volant. Et voilà, nous avons terminé les différentes histoires de Petit Coq. On se retrouvera dans une prochaine vidéo avec de nouvelles histoires. Au revoir les enfants!